Ekipa konjunta Forsa no Defeza aprezenta ba Komisaun B kona-ba seguransa ba vizita Amu Papa mai Timor-Leste. Iha tersa-feira ne'e, ekipa konjunta Forsa Defeza ne'ebé kompostu husi Polísia Nasionál Timor-Leste no Forsa FALINTIL Defeza Timor-Leste, lideradu husi Ministériu Interiór, aprezenta ba Komisaun B Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu seguransa, defeza no negósiu estranjeiru, kona-ba preparasaun iha parte seguransa nian, hodi simu vizita Amu Papa Francisco mai Timor-Leste. Ministru Interiór Francisco Guterres hateten, enkontru ho Komisaun B Parlamentu Nasionál ne'e atu relata kona-ba asuntu seguransa ba Papa Francisco ne'ebé atu vizita Timor-Leste iha fulan Setembru. Komisaun B kontinua enkoraja forsa rua ne'e para atu hala'o servisu di'ak liután iha terrenu. I mós husu ba governu atu bele tau matan ba sira-nia lojístika, sira-nia, ita bolu dehan katak kestaun administrativus ne'ebé mak bele relasiona ho sira-nia servisu iha terrenu, ne'e husi Komisaun B husu. I mós, iha ne'ebá, ko'alia kona-ba oinsá ita tenke observa mós kestaun instituisaun ne'ebé maka mosu iha rai ida-ne'e para atu bele hala'o servisu ne'e di'ak liután. Iha sorin seluk, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa haktuir, forsa konjunta ne'e sei reforsa ba área sira ne'ebé sai hanesan destinasaun Amu Papa Francisco. Apoiu ba ita-nia membru sira, tanba ita hatene katak ita envolve ita-nia membru sira barak, depois ita hatene mós katak iha tempu ne'ebá ninia klima ne'e, rai mós manas, entaun ita mós tenke atensaun ba iha ita-nia membru sira. Mós husu para atu nune'e parte saúde PNTL ho mós forsa ninian atu nune'e bele akompaña ba ita-nia membru sira iha terrenu. Wainhira sira iha difikuldade ruma kona-ba saúde ninian, ita-nia ekipa sira saúde ninian ne'e bele responde kedas. Tuir ajenda, Papa Francisco sei vizita Timor-Leste iha fulan Setembru, hahú husi loron 9 to'o loron 11, no durante iha Timor-Leste, Papa Francisco sei enkontru ho joven sira, vizita Palásiu Prezidensiál, Orfanatu Irmã Alma, no Igreja Katedrál. Tomás Soares, GMN.